fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room. Бәріңіз сәлем, достар. Сіздермен бірге мен Бека. Және де Англикс кейсет арнасы. Бүгін біздер хайлайттарды қарайтын боламыз. Ал ендеше көп созбай видеоға кеттік. Подпишись, не ленись на канал. Лайк поставь. Если что, он выглядит будто палец, который направлен вверх. Быстро подписался.